أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim sahabinin adı Hazret Muavviz bin Haris'tir. Hazret Muavviz Ansar'ın kabilesi Hazreç ile alakası vardı. Babasının adı Haris bin Rufa idi. Annesinin adı Abraha binti Ubeyd idi. Hazret Muaz ve Hazreti Avf kardeşleriydiler. Bunlar üçü babalarıyla birlikte annesine dahi isnat oluyorlar. Her üçe Banu Afraha dahi deniliyordu. Yalnız İbn-i İshak beyan etmiştir. Hazret Muavviz Beyt-i Ukba Saniya'da vardı. Bint-i Kays ile evlendiği zaman iki kızı doğdu. Adları Hazret Rübeyye bint-i Muavviz ve Hazret Umeyra bint-i Muavviz idi. Hazret Muavviz iki kardeş Muaz ve Hazret Avf ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Bedir gazvesinde Hazreti Muaz, Hazreti Avf ve Hazreti Muavviz Banu Afraha olarak adlandırılıyorlardı. Onlar ve onun azat ettikleri köle Abul Hamra'nın elinde bir tek deve vardı. Sırayla onun üzerine biniyorlardı. Bu rivayet Hazret Muaz hakkında daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Fakat şimdi Muazzez hakkında dahi beyan etmek gereklidir. Onun için tekrar beyan ediyorum. Hazreti Enes rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü buyurdu ki kim bakacak? Ebu Cehil'in durumu nasıldır? Hazreti İbni Mesud gitti. Baktı ki Afraha'nın iki oğlu kendisini kılıçla o kadar öldürdüler ki ölmek üzeredir. Dövdüler. Hazreti İbni Mesud sordu. Siz Ebu Cehil sen misin? Hazreti Enes beyan ediyor. Hazreti İbni Mesud Ebu Cehil'in sakalından tuttu. Dedi ki benden daha büyük bir insanı öldürdün mü? Yok öyle dedi ki onun kavmi onu öldürmüş müdür? Benim gibi büyük bir adamı. Bunun şerhinde Hazret Seyyid Zeynul Abidin Veliullah Şah radıyallahu anh Buhari'nin rivayetidir, beyan eder. Bazı rivayetlerde vardır. Afraha'nın iki oğlu Muavviz ve Muaz Ebu Cehil'i ölüme yaklaştırdılar. Daha sonra Hazret Abdullah bin Mesud onun başını kesti. İmam İbni Hacer bu ihtimali ileri sürmüştür.
Hazreti Muaz bin Amr ve Hazreti Muaz bin Afraha'dan sonra Hazreti Muaviz bin Afraha ona saldırmış olacaklar. Hazreti Halifatul Mesih Sani radıyallahu anh Ebu Cehil'in öldürülme olayını şöyle beyan etmiştir. İnsan çok mutlu olur ve kendisi için bir şey faydalı görür. Fakat aynısı kendisi için mahvolmasına sebep olur. Bedir Savaşı zamanında Mekke'deki kafirler geldiler. Onlar zannettiler ki şimdi biz Müslümanları öldürdük. Ve Ebu Cehil dedi ki biz bayram kutlayacağız ve içki içeceğiz. Ve zannetti ki Müslümanları öldürerek buradan geri gideceğiz. Ancak aynı Ebu Cehil Medine'nin 2 oğlu kendisini öldürdüler. Mekke'deki kafirleri Medine'dekileri küçük zannediyorlardı. Ve Ebu Cehil öyle hasret ile öldü ki son arzusu dahi tamamlanmadı. Arap'ta gelenek vardı. Lider olan savaşta öldürülürse onun boyu uzun olurdu kesilirken ki tanırsın bu lider idi. Abdullah bin Mesud onu gördü. Hissiz ve yaralı duruyordu. Sordu, senin durumun nedir? O dedi ki başka bir şey üzülmüyorum. Yalnız şuna üzülüyorum. Medine'nin 2 oğlu beni öldürdüler. Tarla süren, sebze yetiştiren çocukların oğulları beni öldürdü. Zannediyordu ki bu gibi Medine'deki insanlar savaşı bilmezler. Ancak öldürdüler. Onun kibrini bozdular. Kim? Aynı insanlar. Yalnız onlar değil, onların çocukları, oğulları. O tecrübeye sahip değildiler. Abdullah sordu. Bir arzun var mı? O dedi ki arzum şudur. Benim boynum uzun olarak kes benim. Dedi ki senin bu arzunu da tamamlamayacağım. Ve onun başını kesti çanağına yakın olarak. O da bayram kutlamak istiyordu. Aynı için matem oldu kendisi için. Ve içti. Hazım edemedi onu. Hazmetmek dahi kendisine nasip olmadı. Hz. Muavviz savaşa şehit düştü. Bundan sonraki sahabin adı Ubay bin Ka'b'dır. Hazret Ubay Ansar'ın kabilesi Hazret'in dalı Banu babasının adı Ka'b bin Kays idi. Annesinin adı Süheyle binti Esved idi. Hazret Ubay bin Ka'b 2 künyesi vardı. Bir Abu Munzir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu koydu. İkincisi Abu Tufel. Hazreti Ömer onun oğlu yüzünden ona bu isim verdi. Hazreti Ubay orta boyluydu. Başının ve sakalının rengi beyaz idi. Yani renk kullanmazdı. Boy kullanmazdı. Beyt-i Ekbe Saniye'ye katıldı. İslam'dan önce dahi yazmayı biliyordu. İslam'dan sonra Hazreti Ubay Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen vahiy yazmak nasip oldu kendisine. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubay ve Hazreti Talha bin Ubeydullah arasında kardeşlik yarattı. Başka rivayete göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubay ve Hazreti Said bin Zeyd arasında kardeşlik, muahat yarattı. Hazreti Ubay bin Ka'b hakkında şöyle rivayet var.
Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e emir verdi. Ubey'e Kur'an oku. Ve Resulullah dedi ki ben ümmetimin en büyük karisi Ubey'dir. Onun hakkında Kur'an bilgisine sahip olduğu beyan ediliyor. Başka rivayetler dahi olacak bu konuda. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh beyan eder. Hz. Ubey bin Ka'b radıyallahu anh 4 insandan birisiydi. Onlar hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bunlar Kur'an ümmetin karileridir. Eğer birisi Kur'an öğrenmek isterse bunlardan öğrensin. Sonra Hz. Müslim Mevud beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı katiplere Kur'an yazdırırdı. Onlardan 15 isim ispat edilir. Zeyd bin Sabit, Ubey bin Ka'b, Abdullah bin Sa'd, Abi Sarah, Zübeyir bin Al-Amam, Halid bin Said bin Al-As, Avan bin Said Al-As, Hamzala bin Rabi Al-Asadi, Muakkab bin Abi Fatma, Abdullah bin Arkandari, Şurahbil bin Hasana, Abdullah bin Ravaha, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Kur'an indirilmiş olduğu zaman bunlardan birisini çağırarak yazdırırdı. Hz. Müslim Mevud bir yerde şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okutan hocaların bir cemaatini hazırladı. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hifz ederek insanlara okutuyorlardı. Bu 4 büyük ustad idiler. Onların görevi şuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Kur'an öğrensinler ve insanlara öğretsinler. Sonra onlara tabi olarak birçok eshab vardı. Onlar insanlara Kur'an okurlardı. Bunların isimleri şunlardır. Abdullah bin Mesud, Salim Mola Abi Huzeyfa, Muaz bin Cebel, Ubey bin Ka'b. Bunlardan ilk muhacirdir 2 ve sonradaki 2 ensaridir ve iş bakımından Abdullah bin Mesud bir işçiydi. Salim bir köle idi. Azad edilmiş olan Muaz bin Cebel ve Ubey bin Ka'b Medine reislerinden idi. Yani her çeşit insanlarla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün taifeleri göz önünde bulundurarak karileri ileri sürmüştü. Tayin etmişti. Hadiste vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu. Huzul Kur'an'a min arbaatin Abdullah ibn Mesud'in, Salim'in ve Muaz ibn Cebel'in ve Ubey ibn Ka'b'in. Kim Kur'an okumak isterse bu 4 tane Kur'an okusun. Abdullah bin Mesud, Salim, Muaz bin Cebel ve Ubey bin Ka'b. Bunlar 4 kişidir ki bütün Kur'an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiler. Ya kendisine okuttular ve tahsih ettirdiler. Fakat bunun dışında da birçok ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabları radıyallahu anhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den direkt olarak az buçuk Kur'an okuyorlardı. Hazreti Enes bin Malik'te rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah bana emretmiştir. Ben sana Sure Lem Yukanellezine Kafaru min Ahlil Kitab okuyayım. Hazreti Ubey dedi ki benim ismimi söyledi Allah. Dedi ki evet. Hazreti Ubey bunu dinleyerek ağladı. Kari'nin rivayetidir. Başka bir rivayete zikir vardır. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubey bin Ka'b'a dedi ki Allah-u Teala bana emretmiştir. Ben sana Kur'an okuyayım.
Hazreti Ubey sordu. Allah-u Teala benim ismimi söyledi size. Resulullah dedi ki evet. Hazreti Ubey arz etti. İki cihanın Rabbi yanında benim ismimi anıldı. Resulullah dedi ki evet. Hazreti Ubey'in gözleri yaşardı. Bunun detayları Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bir yerde şöyle beyan etmiştir. Diyor ki bu Hayya Bedri'den rivayet vardır. Sure Lam Yakunil Lazina Keferu nazil olduğu birlikte aynı anda ve Cibril Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala size emretmiştir. Bu sure Ubey bin Kabe ezberlet. Bunun üzerine Hazreti Resulullah Ubey bin Kabe dedi ki Cibril bana emretmiştir. Yani Allah-u Teala'nın emri bana iletmiştir. Ki ben bu sureyi sana ezberleteyim. Ubey bin Kabe dedi. Ya Resulallah benim dahi Allah katında ismim mi anıldı? Resulullah dedi ki evet. Bunun üzerine Ubey bin Kab mutluluktan dolayı gözleri yaşardı. Ağladı. Resulullah'tan sonra Hazreti Ömer Faruk bu cümleyi birkaç defa hatırladı. Bir defa Mescid-i Nebi'nin minberinde dedi ki en büyük kari Ubey'dir. Suriye'nin yolculuğunda Cabiye Dimaşk'ın bir yerin adıdır. Orada hutbede buyurdu ki man arada al-Kur'an'a falyate Ubeyyan her kim Kur'an zevkinde ise Ubey'in yanına gelsin. Hazreti Enes'ten rivayet var. Diyor kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Kur'an'ı ezberlediler bütünüyle. Onların hepsi Ansariydi. Hazreti Ubey bin Kab, Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Ebu Zeyd, Hazreti Zeyd bin Sabit. Bu Buhari'nin hadisi vardır. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor. Ansardan meşhur hafızların isimleri şunlardır. Ubade bin Samit, Muaz, Mucemme bin Harsa, Fuzala bin Ubeyd, Maslama bin Mukhallab, Abu Darda, Abu Zeyd, Zeyd bin Sabit, Ubey bin Kab, Sa'd bin Ubada ve Umme Varaka. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Benim ümmetime en büyük mihriban olan Hazreti Ebu Bakir'dir. Ve Allah-u Teala'nın dini konusunda en sert olan Hazreti Ömer'dir. Usullere tabidir o. Katıdır. Hayada en kamil Hazreti Osman'dır. Hayanın en yüce mertebesine ulaşmıştır. Halal ve haramın bilgisine en fazla sahip olan Hazreti Muaz bin Cebel'dir. Farizeleri en fazla bilen Hazreti Zeyd bin Sabit'tir. Ve kıraatı en fazla bilen Hazreti Ubey bin Kab'dır. Ve her ümmetin bir emini olur. Bu ümmetin emini Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Daha zikri geçmiştir Recep. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine teşrif buyurduğu zaman ilk olarak kendisinin vahiyini yazan Hazreti Ubey bin Kab idi. O devirde kitap yahut Kur'an'ın sonunda katibin ismi yazmak geleneği yoktu. İlk olarak Hazreti Ubey başlangıcını yaptı. Daha sonra diğer büyükler dahi ona tabi oldular. Yani yazanlar kendi ismini yazılmıyordu. Yazılıyordu yalnız. Hazreti Ubey başladı. Yazdıktan sonra sonunda kendi ismini de yazdı ki ben yazdım. Ve ondan sonra bu artık bu gelenek haline geldi. Hazreti Ubey Kur'an'ın her kelimesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zihninden dinleyerek ezberlediydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun şevkini görerek onun tahsiline dikkat ediyordu. Peygamberin korkusu büyük hesapları mani oluyordu soru sormasınlar diye.
Hazreti Ubey ne isterse soru sorardı. Zevkini görerek. Bu değil ki boşu boşuna soru sorardı. Nebüvvetin bir korkusu ve dairesinin içinde soru sorma gerekli. Öyle soru sorardı. Ancak korkusu yoktu. Arzusunu görerek bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi başlatırdı ve soru sormadan cevabını verirdi. Bir defa Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz okuttu. Bir ayet unuttu. Hazreti Ubey namaza katılmamıştı. O arada namaza girdiydi. Namazı bitirdikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Birisi benim kıraatimi dinledi mi? Hepsi sessiz kaldılar. Sonra dedik Ubey bin Ka'b var mı? Hazreti Ubey namazı bitirmişti o ana kadar. İkinci rekatta okumuş olacak. Hata olmuş olacak. Yahut sahih olmuş olacak yahut unutmuş olacak o ayeti. Hazreti Ubey bin Ka'b daha sonra onu öğrendi. Ubey namazı bitirmiş idi. Dedi ki siz filan ayeti okumadınız. Arz etti ki ya Resulallah siz filan ayeti okumadınız tilaveti ederken. Bu mansuk mu olmuştur? Ortadan kaldırılmış mıdır? Yahut siz okumasını mı unuttunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır ben okumayı unuttum. Ondan sonra dedi ki ben biliyordum. Ubey'e muhatap olarak ben biliyordum ki senin dışında başka birisi bunu düşünmeyecek. Hazreti Ubey bin Ka'b beyan eder. Ben camideydim. Adamın birisi içeri girdi. Namaz kılmaya başladı. Sonra öyle bir kıraat etti ki ben onu yadırgadım. Sonra başka birisi geldi. O kardeşinin kıraatinden başka bir şey okudu. Biz namazı bitirince hepimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine çıktık. Ben arz ettim. Bu öyle bir zat Kur'an okudu ki ben onu yadırgadım. Sonra başkası geldi. O da kardeşinin kıraatinden başka bir şekilde kıraat okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisini buyurdu. Bunlar bana okuyunuz. Her ikisi okudular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okumalarını doğru dedi her ikisine. Siz de ikiniz doğrusunuz. Kendi düşüncesi Ubey diyor ki benim fikrim vardı yanlış okudu birisi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu reddetti ve her ikisine doğru dedi. Ben utandım çok. Cahiliyede dahi o kadar utanmamıştım. Ben bir şey bilmiyordum. O kadar ben hiçbir zaman utanmadım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu gördü. Benim üzerimdeki durumu utanma, haya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim göğsüme el vurdu. Ben ter içindeydim. Korku ile Allah'ı görüyordum sanki. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki ey Ubey bana mesaj gönderildi. Ben Kur'an'ı bir kıraat içinde okudum. Ben cevap verdim. Benim ümmetim için kolaylık yap. O bana 2 defa cevap verdi. Ben Kur'an'ı 2 kıraate değiştireyim. Sonra ben dedim ki ya Rabbi bunu daha da kolaylaştır. 3. defa bana cevap verdi. 7 kıraat olarak oku. Her kıraat bir duanın hakkı sana verilmiştir. Melek dedi. Cebrail dedi. Allah-u Teala'nın mesajıdır bu. Dua hakkı verilmiştir. Benden ne istersen isteyebilirsin. Ben arz ettim. Resulullah diyor. Ben arz ettim. Ya Rabbi benim ümmetimi bağışla. Ya Rabbi benim ümmetimi bağışla. 3. dua ben bütün mahlukat ortaya çıkacak ve o zaman ben o gün için bıraktım. İbrahim Aleyhisselam dahi Hazreti Ubey bin Ka'b kıraat fenninde sona ermişti.
şöyle düşünülüyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan Kur'an okuturdu başından sonuna kadar. Resulullah vefat ettiği sene Hazreti Ubey Kur'an okudu ona ve dedi ki Cibrail bana dedi ki Ubey'e Kur'an okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubey'e Kur'an okudu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek zamanında Hazreti Ubey bir İranlıya Kur'an okuyordu. Bu ayet okudu ona. İnna şecerete zakkume ta'amul asim. Asim diyemiyordu. Telaffuzu doğru bir şekilde söyleyemiyordu. Her seferinde yetim diyordu. Hazreti Ubey perişan idi. Nasıl buna öğreteyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan geçti. Ve orada durdu. Perişan olduğunu görerek bunu dinledi. İran'a dedi ki buna de ki Ta'amuz zasim Ta'amuz dasim böyle deyince eda etti onu. Asim dedi. Tasim dedi o da asim dedi. Tam telaffuz ile eda etti. Hazreti Ubeyye dedi ki onun dilini düzelt. Nasıl onun dili varsa öyle ona anlat ki onu aynı şekilde Kur'an okuyabilsin. Ve herifler ondan çıkart. Allah Teala onun ecrini sana verecek. Bir seferinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü hutbe okuyordu. Baraat suresini okudu. Bu sure Hazreti Ebu Darda ve Hazreti Ebu Zar bilmiyorlardı. Hutbe arasında Hazreti Ubey'e sordu bu ne zaman indi? Ben de şimdiye kadar dinlemedim. Hazreti Ubey dedi ki sessiz kal. Namazdan sonra evine gitmek için çıktı. Her ikisi Ubey'e dedi ki sorumuza cevap niye vermedin? Cevabın Ubey dedi ki bugün sizin namazınız boşa gitti. O da yalnız bir lağıv bir iş hareket yüzünden. Bunu dinleyerek onlar Resulullah'ın huzuruna gittiler ve beyan ettiler. Ubey böyle diyor. Resulullah dedi ki doğru söylüyor. Hutbede konuşmamak lazım. Hazreti Ubey bin Ka'b beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ey Ebu Munzir biliyor musun? Allah'ın kitabın senin elinde var olan onda en büyük ayet hangisidir? Hazreti Ubey dedi ki ben arz ettim. Allah ve onun Resulü iyi biliyorlar. Daha iyi biliyorlar. Resulullah dedi ki ey Ebu Munzir biliyor musun? Allah'ın kitabında en büyük ayet hangisidir? Dedi ki ben arz ettim. Tekrar sordu. Arz ettim. Allahu la ilahe illahu ve lehyul kayyum. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim göğsüme el vurdu ve buyurdu. Evet Ebu Müzzet senin bilgin sana mübarek olsun. Doğruladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mukaddes ahdinde Hazreti Ubey, Hazreti Tufel bin Amr Tavsiye Kur'an okudu. O bir kaman verdi. Kemençe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Nereden getirdin? Hazreti Ubey dedi ki bir öğrencinin hediyesidir. Resulullah dedi ki ona geri ver. Böyle hediyeden perhiz et bundan sonra. Sonra başka bir öğrenciye kumaş verdi. Aynı durum söz konusu oldu. Daha sonra bunlardan külliyeten içtinab etti. Kur'an okumanın ivzında bir şey almamak lazım. Suriye'nin insanlar kendisinden Kur'an okuyorlardı ve Medine'den yazdırıyorlardı. Onlar katibin yazı şöyle veriliyordu. Suriyeliler onları ortak alırlardı yemeğe. En büyük yemek yedirdiler. Fakat Hazreti Ubey onların davetini asla kabul etmezdi. Hazreti Ömer ona sordu.
Suriye'nin yemeği nasıldır? Hazreti Ubey dedi ki ben onların evinde yemek yemiyorum. Ben kendi evimde yemek yiyorum. Hazreti Ubey Bedir gazvesi, Uhud ve Gandak ve diğer gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Uhud gazvesinde bir ok aldı. Damar en büyük damara kan getiriyor göğüs ve başa. Ona vuruldu. Resulullah bir tabip gönderdi ilaç tedavi için. O da kesti onu. Kendi eliyle. Ondan sonra Uhud gazvesinin bir olayı daha önce beyan edilmiştir. Burada da beyan edeyim. Savaştan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubey bin Ka'b'a dedi ki git ve yaralılara bak. Bakarak Sad bin Rabi'ye gitti. Yaralıydı çok. Son nefes alıyordu. Ona dedi ki akrabalarıma bir mesaj vermek istersen ver bana. Hazreti Sad gülümseyerek dedi ki ben bekliyordum ki birisi gelsin ve mesaj vereyim. Sonra dedi ki benim elime el ver. Söz ver. Benim mesajımı mutlaka ileteceksin. Mesaj neydi? Şuydu. Benim kardeşim Müslümanlara selam ver benden ve benim kavmim ve akrabalarıma söyleyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Allah-u Teala'nın bir emanetidir. En büyük emanet. Ve biz canlarımızla onu koruduk. Bu emaneti. Şimdi biz gidiyoruz. Bu emanetin korunmasını size veriyoruz. Öyle olmasın ki siz onu koruyamayasınız. 9 Hicri'de zekat farz olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadaka toplamak için ummalları gönderdi. Ve Hazreti Ubey kabile Banu Veli, Banu Azar ve Banu Sa'da sadakanın amili olarak görevlendirildi. Bir seferinde Hazreti Ubey bir köye gitti. Adamın birisi bütün hayvanları getirdi. Bunlardan istersen zekat olarak alın. Hazreti Ubey develerden 2 yıllık bir çocuk aldı. Dedi ki bunun almakla ne fayda var? Ne süt verebilir, ne binebilirsiniz ona. Eğer almak isterseniz bu dişi deve hazırdır. Gençtir. Hazreti Ubey dedi ki bu olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına göre ben duramam. Bundan daha iyidir ki benimle beraber gel. Medine uzak değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gidelim. Nasıl buyurursa ona göre amel edeceğiz. O razı oldu. Hazreti Ubey ile birlikte dişi deveyi getirdi Medine'ye ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne bütün hikayeyi anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Eğer sen onu istiyorsan, dişi deve vermek istiyorsan dişi deve ver. Kabul edilecek. Allah-u Teala onun ecrini sana verecek. O dişi deve Resulullah'a arz etti ve geri gitti. Hazreti Ebu Bakır'ın ahdinde Kur'an-ı Kerim'in sırası görevi başladı. Eshabın cemaati görevlendirildi. Hazreti Ubey onun lideriydi. Kur'an-ı Kerim'ini söylüyordu ve insanlar onu yazıyorlardı. Bu cemaat bilgi sahibi kimselerdi. Onun için arada bir ayet üzerinde tartışıyorlardı. Tövbe suresinin ayeti summan sarafu sarafallahu kulubahum benum kavmun la yafkahun yazıldığı zaman insanlar dediler ki bu en son indi. Hazreti Ubey dedi ki hayır. Bundan sonra 2 ayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana okudu. Bu son değil. Bu son 2 ayetten öncedir. Hazreti Ömer kendi hilafet devrinde yüzlerce faydalı şeye ilave etti. Bunlarda Meclis-i Şura dahi vardı. İslam'da Meclis-i Şura'nın başlangıcını Hazreti Ömer yaptı. Bu meclis
Ansar ve muhacirlerin değişik hesaplardan oluşuyordu. Kabile Hazreti tarafından Hazreti Ubey bin Ka'b üyesiydi. Adamın birisi. Adı Cabir bin Cübeyr idi, beyan ediyor. Ben Hazreti Ömer'in hilafet devrinde bir iş için kendisine gittim. Hazreti Ömer'in yanında adamın birisi duruyordu. Onun saçı ve elbisesi beyaz idi. Dedi ki ahiret için bizim azık vardır ve bunda bizim ameller var ki sonunda onun mükafatını alacağız. Cabir dedim ki Amir-ül Muminin bu kimdir? Hazreti Ömer cevap verdi. Bu Müslümanların lideri Ubey bin Ka'b'dır. Abdurrahman bin Abdkari'den rivayet vardır. Ben Ramazan'ın bir gecesinde Hazreti Ömer ile birlikte camiye gittim. Bir de ne görelim ki insanlar değişik gruplarda namaz kılıyorlar. Birisi tek başına namaz kılıyor ve birisi öyle namaz kılıyor ki onun arkasında birkaç kişi vardır. Resulullah Hazreti Ömer dedi ki ben zannediyorum ki bunlar bir kari'nin imam olsun, bunlara bu daha iyi olacak. Sonlara irade etti. Hazreti Ubey bin Ka'b'ın imamlığında onları topladı. Onun arkasında yani nafile namaz kılıyor olacaklar. Hazreti Ubey öyle büyük zatlardandır. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadislerin büyük bir kısmını dinlediler. Sebep budur ki birçok ashab hadis dersinde kendisine öğrenciydiler. Onların tabi halkalarında ashabları daha fazla olurdu. Ashablar dahi kendisinden hadisler dinliyorlardı. Hazreti Ömer bin Hattab, Hazreti Ebu Eyyub Ansari, Hazreti Ubada bin Samit, Hazreti Ebu Hureyre, Hazreti Ebu Musa Aşeri, Malik Abdullah bin Abbas, Sa'd bin Sa'd, Süleyman bin Serd, bütün bunlar Hazreti Ubey'den hadis bilgisini istifade ettiler. Hazreti Kays bin Ubada Medine'de sahabelerle görüşmek için geldi. Şöyle beyan ediyor. Ben Hazreti Ubey bin Ka'b'dan daha büyük birisini görmedim. Namaz vaktiydi. İnsanlar birikiyorlardı ve Hazreti Ömer dahi oradaydı. Bir şeyin bilgisine gerek oldu. Namaz bitti. Hazreti Ubey kalktı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisini okudu. O kadar zevk vardı insanlarda ki herkes dinliyordu. Hazreti Ubey'nin çok etkilendi. Hazreti Ömer'e adam bir kadın geldi. Dedi ki kocam öldü. Ben hamileyim. Kur'an bakımından fıkhi meseleleri dahi hallediyordu. Her neyse. Hamile kadın geldi. Dedi ki kocam öldü. Ben şimdi hamil çocuk doğurdum. Fakat iddet günleri daha tamamlanmadı. Kocanın vefatından sonra 4 ay 10 gün daha tamamlanmadı. Fakat hamileydim. Şimdi onu ben çocuk doğurdum. Bu durumda ne buyuruyorsun? İddetimi tamamlayayım yahut yeterli midir? Hazreti Ömer dedi ki tam zamana kadar bekle. Dul bir kadın için onu tamamla. Hazreti Ömer'in Hazreti Ubey'e geldi. Ona sordu. Hazreti fetva sorduğunu söyledi. Onun cevabını da Hazreti Ubey'e dedi. Hazreti Ubey dedi ki git. Ve Hazreti Ömer'e de ki Ubey diyor ki kadın halal oldu. İddete gerek yok. Benim hakkımda sorarsa ben buradayım. Beni çağır. O kadın tekrar gitti Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer dedi ki Hazreti Ubey'i çağır. Hazreti Ubey geldi. Hazreti Ömer sordu. Bunu nasıl dedin? Ubey dedi ki Kur'an'dan bu ayet okudu. Ve ulatul ahmale
Aceluhunna en yazana hamlahun. Hamıl sahibilerine gelince onların iddetleri dul kalmış olan ona dahildir. Ve ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konuda hadis dinledim. Hazreti Ömer kadına dedi ki bu ne diyorsa onu dinle. Doğrudur, ona göre amel et. Hazreti Ubey ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Hazreti Abbas'ın evi camiye bitişik idi. Hazreti Ömer genişletmek istedi camiyi. Hazreti Abbas'a dedi ki evini sat. Ben onu camiye ortak alacağım. Hazreti Abbas dedi ki bu olmayacak. Dedi ki o zaman hibe et. Abbas yok dedi. Sahibi genişletin camiyi. Kendiniz yapın. Ve evinizi dahi ona ortak edin. Hazreti Abbas dedi ki hayır, ben buna razı değilim. Hazreti Ömer dedi ki bunlardan birisini mutlaka dinlemelisiniz. Hazreti Abbas dedi ki hayır. Sonunda Hazreti Ubey bin Ka'b'ı hakem tuttular. Hakeme gittiler. Hazreti Ubey Hazreti Ömer'e dedi ki zorla onun malını alamazsınız. Hazreti Ubey hayır alamazsınız dedi. Hazreti Ubey dedi Kur'an konusunda bir emir var mı yahut hadis konusunda bir var mı? Hazreti Ubey dedi ki hadis vardır. O da şudur ki Hazreti Süleyman Betül Makdes'in binasını yaptırdığı zaman onun bir duvarı başka birinin yeri üzerindeydi. Düştü ve vahiy geldi. Ondan izin al ve tekrar yaptır. Hazreti Ömer bunu dinledi ve sessiz kaldı. Fakat ihlas ve vefa vardı hilafet için. Biyet dahi vardı. Üstün çıktı. Bir defa inkar ettiydi. Fakat daha sonra iyilik ve takva vardı. Din hamiyeti, hilafet sevgisi ve saygısı vardı. Belli oldu. Hazreti Ömer'e dedi ki daha sonra Hazreti Ömer dedi ki sessiz kaldı. O dedi ki tamam. Ben evimi camiye katıyorum. Hazreti Ömer bir seferinde irade etti. Hacı temettüden insanlara mani olsun. Hacı temettü 3 çeşit hac vardır. Hacı temettü odur ki gençler dahi bilmiyor olacaklar. Umre için ihram kullanıldı. Önce umre yapıyorlar. Sonra ihramı açıyorlar. Sonra 8 Zulhicce günü yeni ihram bağlıyorlar ve sonra hac yapıyorlar. Bu hac-ı temettü budur. Ve genel hac, hac-ı müfred ve kiran budur ki umre ve hac bir ihramda yapılsın. Her neyse. Hazreti Ömer hac-ı temettü'ye mani oldu. Hazreti Ubey dedi ki sizin gücünüz yetmiyor buna. İrade etti. Ömer dedi ki bu olamaz. Bu yanlıştır. Her neyse Hazreti Ömer yapmadı. Sonra bir seferinde Hazreti Ömer irade etti. Hira Kufe'den bir şehir vardır. 3 menzil. Oranın hüllelerini giymeyelim. Hazreti Ömer irade etti. Çünkü o devirde belki renk kullanıyorlar yahut bir idrar ilave ediyorlardı renke. Hazreti Ubey dedi ki sizin izniniz yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gibi renkte elbise koymuştur ve biz de giydik. Resulullah zamanında itiraz edilmedi. Onun için Hazreti Ömer sessiz kaldı. Dedi ki tamam doğru söylüyorsunuz. Bir seferinde Hazreti Ömer'in hilafetin zamanında Hazreti Ömer ve Hazreti Ubey arasında ihtilaf oldu. Hazreti Ubey ağladı ve dedi ki sizin zamanınızda böyle şeyler mi? Hazreti Ömer dedi ki bu niyetim bu değildi. Hangi Müslümanlardan isterseniz karar verdirin.
ihtilaf vardır, ben emretmiyorum. Karar verdirin. Çünkü diyorum ki benim düşüncem doğrudur. Ubey Zeyd bin Sabit'in ismini söyledi. Onlardan karar alalım. Hazreti Ömer razı oldu. Ve Hazreti Zeyd'in önüne çıktılar. Hazreti Ömer İslam'ın halifesiydi fakat bir oraya gitti Zeyd bin önünde. Hazreti Ömer ona dedi ki siz konuşuyorsunuz, hatırlayın. Hazreti Ubey biraz düşündü. Sonra dedi ki ben hatırlayamadım. Sonra Hazreti Ömer olayı anlattı. Şöyle şöyle oldu. Hazreti Zeyd Hazreti Ubey'e sordu ki delil ne? Talep ettiğiniz. Dedi ki bir şey söylemedi. Delil yok. Yalnız dedi ki delil yok. Siz Emir-i Mu'mininden yemin alın. Yemin alın. Hazreti Ömer dedi ki eğer gerekliyse ben yemin edeceğim. Her neyse. Ondan sonra karar verildi. Hazreti Osman bin Affan Kur'an toplama konusunda Kureyş ve Ensar'ın derleme konusunda 12 kişi görevlendirdi. Ubey bin Ka'b, Zeyd bin Sabit onlardan idiler. Hazreti Osman'ın zamanında Kur'an-ı Kerim'de ihtilaf oldu. Telaffuz o konuda bunu yok etmek istedi ve ashab-ı kıraati talep ederek her şeyden ayrı ayrı kıraat dinledi. Hazreti Ubey bin Ka'b, Hazreti Abdullah bin Abbas ve Hazreti Muaz bin Cebel arasında ihtilaf oldu. Bunu görerek Hazreti Osman dedi ki ben bütün Müslümanlar bir telaffuz üzerinde birikmek istiyorum. 12 kişiydi Kureyş arasında. Hep Kur'an'ı biliyorlardı. Hazreti Osman onlara bu önemli görev verdi. Ve Hazreti Ubey bin Ka'b o meclisin reisi olarak görevlendirildi. Hazreti Ubey Kur'an-ı kelimelerini okuyordu ve Hazreti Zeyd yazıyordu. Bugün elimizde olan Kur'an-ı Kerim Hazreti Ubey bin Ka'b'ın kıraatine göredir. Utay bin Zamra diyor ki ben Ubey bin Ka'b'a dedim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesaplarısınız, ne oldu size? Biz uzak yerlerden size geliyoruz ki bize olaylar anlayınız, bir şeyler anlatınız ve bir şey öğretiniz. Fakat biz size geldiğimiz zaman siz bizim sözümüzü sıradan görüyorsunuz, sanki bir değeri yoktur. Bunun üzerine Ubey bin Ka'b dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Eğer ben gelecek cuma kadar diri kalırsam öyle bir şey söyleyeceğim ki perva değil ki o yüzden ben öleyim yahut beni öldürebilirsin. Cuma günü geldi. Ben Medine'ye gittim. Bir de ne göreyim ki insanlar dalgalar halinde yürüyorlar. Ben dedim ki ne oldu? Adamın birisi ki sen bu şehirde değil misin? Dedim ki hayır. Dedi ki bugün Müslümanların lideri Ubey bin Ka'b öldü. Bunun üzerine dedi ki ben dedim vallahi öyle bir gün görmedim. Öyle bir insanın settarlı olmuş olsun Ubey bin Ka'b gibi öyle bir şey söyleyeceğim ki sen benimle ne yaparsan yap. Rabi murad şudur, Allah-u Teala onu belli etmekten korudu. Hazreti Ubey onu beyan etmek istemiyordu. Allah biliyor ki bundan ne murattır. Her neyse. Bu cümle söyledi. Ben öyle bir gün görmedim. Böyle bir insan settarlı olmuş olsun. Ubey bin Ka'b'ın settarlı olduğu gibi. Settari. Ubey bin Ka'b'tan rivayet var. Ben
8 günde Kur'an okuyabiliyorum başından sonuna kadar. Hazreti Ubey'in Resulullah sevgisi şöyleydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camide bir yerde hutbe okuyordu. Minber yapıldığı zaman Cuma günü üzerine oturarak hutbe okudu. O ağaçtan, hurma ağacından ses çıktı. Ağlama. Onu herkes dinledi. Resulullah ona geldi ve onun üzerine elini koydu. Ona göğüs ile verdi ve çocuk gibi ağladı. Sonunda o karar buldu. Ses gelmedi ondan sonra. Cami düşürüldüğü zaman ve değişiklik yapıldığı zaman Hazreti Ubey bin Ka'b onu aldı. O ağaç ve yanındaydı. Resulullah buna yaslanarak duruyordu. Aldı. Evine götürdü onu. Sonunda o düzeldi. Yok oldu. Musned Ahmed bin Hanbel'in rivayetidir. Bir kısmı Sahih Buhari'den de vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarında 6 kari vardı. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Abdullah bin Mesud, Hazreti Zeyd bin Sabit, Hazreti Abu Musa Aşeri ve Hazreti Ubey bin Ka'b. Samura bin Cundub büyük sahabiydi. Namazda ikamet ve sure okuduktan sonra biraz beklerdi. Allahu Ekber dedikten sonra sessiz kalırdı. Sonra Fatiha'yı okurdu. İnsanlar itiraz ettiler. Onlar Hazreti Ubey'e yazdılar. Bunun hakkında yazın ki asıl nedir? Hazreti Ubey kısa bir cevap verdi ve dedi ki sizin yolunuz şeriyete göredir. Bunda bir zarar yok. Şeriyete göredir. İtiraz edenler Hazreti Seyyid bin Gafla, Seyyid bin Sucan ve Süleyman bin Rabia bir gazveye gittiler. Mukam-ı Uzeyb de doluydu. Uzeyb Banu Tabib'in bir vadisidir. Kadisiye ve Mugise arasında. Su yeridir. Kadisiye'den 6-7 kilometre üzerinde faslı uzaktadır. Onlar dediler ki bunu at. Dedi ki ben atmayacağım. Burada kalırsa yiyeceğiz. Ben ondan iş yaptırayım. Ondan sonra Sueyb hac iradesiyle gitti. Yolda Medine vardı. Hazreti Ubey'in yanına gitti. O değnek olayından bahsetti. Dedi ki bana da bu olay ile karşılaştım. Resulullah zamanında 100 dinar buldum. Şimdi 100 dinar olsun yahut bir değnek olsun. Her birinin değeri vardır. Şimdi Resulullah'ın buyurduğunu dinleyelim. Hazreti Ubey dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Bir yıla kadar insanlara haber verin. İlan edin. Bir yıl bekledikten sonra dedi ki parayı hatırınızda tutun ve bir sene daha bekleyin. Eğer birisi talep ederse ona havale edin. Yoksa o senindir artık. 2 sene bir şey yerde bir şey bulunursa 1 sene kadar ilan edin ve birisi talep ederse ona verin. Adamın görüsü bir cami üzerinde bağırıyordu, ilan ediyordu. Falan şey kaybettim. Hazreti Ubey gördü ve öfkelendi. Dedi ki ben fuhuş bir şey söylemedim. Dedi ki tamam fakat caminin edebi şudur ki buna aykırıdır. Burada dünyadaki bir maddi mal ilan edilmemeli. Hazreti Ubey'in vefatı senesinde değişik rivayetler var. Bir rivayete göre Hazreti Ubey Hazreti Ömer'in hilafet devrinde vefat etti 22 Hicri senesinde. Başka bir rivayete göre Hazreti Osman'ın hilafet devrinde 30 Hicri'de vefat etti ve bu daha doğru sözdür. Çünkü Hazreti Osman Hazreti Ubey'e Kur'an'ı derlemesi görevini verdiydi ona. Tufayl ve Muhammed çocuklar vardı ve annesi Ümmü Tufayl idi. Davs kabilesinden idi.
Hazreti Ubey'in bir kızının adı Ümmü Amr beyan edilmiştir. Burada onun olayları tamamlandı. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر